Sport hem insanın saalıını kaavileder, hem harakterini çetinneştirer, söleer bizim büünkü programamızın kahramanı, Gagauziyanın hem Moldovanın anılmış treneri, Kazıyak küüyünün yaşayanı Pötr Uzun. Ama en ilkin onun harakterini bobası kurdu. Bän bobamı yokça unudum, Çerni Koley. O çok bana напутствие edärdi. Zor olacek dönmää geeri. Dönmää geeri, zor olacek dönmää geeri. O sizin harakterinizi kurdu, ölä mi? Benim konkretno kurdu harakterimi. Bizim iştä yoksa üreendä trener işlemää, diil lääzım yola çeketmää. Benim dädum Kaluç Kolän Nikolay. Benim mamamın tarafından. Dädu cenk etmiş, мировая война первая. Geçmiş cengi. Geler cenktän. Kuvetlener, kaavi olêr dädu. 46-ta evlener tätiylan mamu. Dädu kaavi dä varmış, dädu da o 300 gektar toprak Kazayakta. Açan çekederlär kolhoz toplamaa. Bän etiştirmedim, bän yoktum o zaman taa. Tätiylan däduyu sarıştılar Sibirä yollamaa. Bak, täti ayaktaymış, kaaviymiş, как раз Çerni Koley, üüdä hepsindän kaaviymiş. Varlıklı. Var, 20 yaşında adam, bilirmiş, ani olacek руководитель. Bizim kazayaklar savaşêrlar избавиться olmaa ondan. Savaşmışlar, tätiylan däduyu bilä yollamaa Sibirä. Däduyu yollêêrlar, tätiyi saklêêrlar burada bizimkilär. İki ay saklı tutmuşlar da, sora geler Moskvadan Podgornıy ili kim geler dä, bu volna biter. No bizim kazayaklar, kendi kazayaklar, küsmesin bana kimsä, bän onnarı hepsini bilerim. Bobam annattı bana, bän onnarı şindi озвучить etmeyecäm sizä. Bän onnara nesetmeerim, yapmêêrım zarar. Onnar bilerlär. Kimin dädusu işledi bu uurda, onnar hepsini bilerlär. Bizim onnar kabaatlı, ani bizim kazayaklar yolladılar Sibirä. Самый сильный виноградарь Советского Союза был. Ne söleyim sizä. Единственный занесён в Золотую книгу почёта жителей Молдавии. Единственный гагаус. Bolgarlar brakmêêrlar gitsin dä. Своим трудом. Наверное, повлияло личное знакомство с Брежневым. 74-tä, 50 лет ЦК Компартии Молдавии, bän studenttim. Da geldi Брежнев Kişinöva. Bän gittim restoran Kodor gostiniţada. Bakêrım, tät durêr Брежнев. Yaklaştım, tät erleştim. Deer, а со мной чего не здороваетесь, мол, deerim, этикет не позволяет. Брежнев Леонид Ильич, deerim, Пётр Николаевич Узун. Петя, трудись, сынок, и всё будет хорошо. O zamandan beeri bän biraz bilerim, bobayı bilerlär, beni dä bilerlär uje. Ne söleyim sizä? Yaşamak ölä, ani nicä döşeyecän, ölä yatacan. Bu büük kalmış ilerdän. Te nicä döşeyecän, nicä yapacan, ölä görecän. Nikolay Uzun, maaläycä Çerni Koli, oolunu üüretti olmaa doorulukçu hem çalışkan. Bu adamı bilärdi bütün Советский Союз. Кавалер ордена Ленина, Трудового Красного Знамени, 33 наградası vardı правительственный. Biz büüdük semyada dört kişi. Batyu, kaku, taa bir batyu, hem bän. Zenginnik ne söyledi bizdä? Uşaklar, zenginnik. Boba kabletmedi zarplata hiç. Brigadir kabletti, çeketmedi zarplata, kabletmedi 61-dä. Biz uje annardık, naşo para da 61-dä çeketti. Ona, o zamandan para yoktu bizim evdä hiç. Da bän ondan diil, ama işittim başkalarından, ani o 46-da, 48-dä klisedä заниматься olarmış sportlan. Bizim küüdän, bütün küüdän hepsicii adamnar, angısı duyurmuş kendini islää, popaz hepsini çekärmiş kliseyä, türkü çalmaa hem dä заниматься olmaa sportlan. Da bän зарядиться oldum, ani gidecäm, заниматься olacam sportlan. Geçti biraz vakıt, benim önümä çıktı bir uçitel. O adam açan 61-dä geldi bizim kazaa, bizim küü sansın dirildi. Da çekettilär заниматься olmaa sportlan. Yarım küü diil, ama bütün küü. Hepsini тренировать edärdi. Kim gidärdi, üşenmärdi, hepsini тренировать edärdi. Ama bobası ona başka bir zanaat seçmişti. Bobam bana därdi, sendän sportsmen olacek, sendän olacek agronom, brigadir. Deerim, tät, bän ne görerim, bu adam neyä üüretmää savaşêr bizi. Bän dä isteerim bu adamın izlerinnän gitmää. Bän 10 yıl заниматься oldum onda. Первый klastan 10-дан. Da bän açan gittim üürenmää, söleyecäm sekret sizä. Bobam deer, gidecän, deer, selhozinstituta üürenmää. Evdän çıktım, giderim selhoza. Kişinövaya etiştim, giderim pedinstituta, факультет физвоспитания. Evä geldim, sölämeerim ona bişey. A uje deputat parlament. Geçti yarım yıl. Karşı geleriz biz onunnan Kişinövda. A gel buraya. Gidelim bakalım, ne yapêr senin selhozun. Deerim, gidecez pedinstituta. Da söledik, boba deyim prost etti. Raz aldın bu yolu, deer, işlä, üüren. Benim bobam bir напутствовать etti, ani işlärsän, terlärsän, kan dökülürsä sendä işlärkän, terlärsän, tuz çıkmasa sendän, sendän bişey olmayacek. Biz kısmetliyiz, ani bizi üüretti institutta te o uçitelär, cengä geçmişlär. İnstitutta da onnar bizi üürettilär. Biz onnardan sınaştık çekmää zoru. Zor gelärdi ilktän. Bän ilktän gidärdim ruçnoy oynamaa. 3 ay gittim. Bän buradan gittim igraya, чемпион Молдавии по гандболу. Da benim var bir kavadarım, староста группы Buçkov Pötr Dmitriç, deer, ne soy gagauz sän, bulgarlar hem gagauzlar hep giderlär borba. Onunnan bilä gittim borba. İlk trener borbada 3 ay beni trener etti Kurdov İvan İvanoviç. Bän oldum ikinci respublikada. Sora beni gördü orada Dog Andrey Andreeviç, старший тренер сборной Молдавии. Uzun sän, dedim, сборной Молдавияда. 3 yıl тренироваться oldum onda. Bu takım Pötr Nikolaeviç kendi harakterinin çetinniini gösterdi. Kendinä görä yolunu seçti, ama yaşamasını ana küüyündä ilerletmää istedi. Te yanında bir genç çocuk. Bän te başladım institutu. Genç paţan. Açan 74-tä geldim praktika, gospraktika. Çekettim götürmää sambo, dzüdo. Sambo, dzüdo götürmää çekettim burada. Uşak vardı küüdä ozaman, başka türlü uşaklardı küüdä. Analar, bobalar требовательный, uşaklar da ответственный pek. Da oldu ölä, ani 73-tä açan bän başladım, geldim srazu küüyä, sportorg hem dä şkola uçiteli, srazu çekettim тренировать etmää. Официально diil спортивный şkolada, no çekettim тренировать etmää. Sambo. Sambo götürdüm. Pötr Nikolaeviç armiyaya gitti. 77-dä genä ana küüyünä döndü. Burada sport uurunu ilerletmää çetin neeti vardı. Gittim Çadıra sportşkola. Dedim, bizdä var material islää. Bän onu üürettim, fizkulturada üürettim. Dedim, давайте açacez bizä bir филиал спортивной школы по борьбе самбо, дзюдо. Kolesçenko Vitaliy Nikolaeviç direktordu. Çok saa olsun Aleksandra Petrovna, direktor çaardı şkolada. Yardımladı da verdi bir büük sportzal bana. Bu sport salonu dörtlän altıyaydı. O sportzala açan girärdi 11-12 büük çocuk, paţan, yok derdi dönmää, no zor ne zor, biz bir yılın içindä bizdä oldu уже призёр Молдавии. Потому что bän şkolayı geçtim Kişinövda islää, призёр Молдавии oldu bizdä samboda. Bu başarıları gördükçä Kazıyak küüyünün başka genç oolannarı da güreşä çekildilär. Geçti açan 3-4 ay, sıyamêêr sportzala. İllä yapêrlar открытый занятие bizdä. Direktor Kolesçenko yapêrlar открытый занятие bizdä, brosoklar, büük çocuklar. Siz onu bilersiniz, Dançı Saşayı bilersiniz, vraç. Sora Dülger Mançı Vani därdilär, Dülger Vani, Aksakal Styopa çocuklar. Onnar bir brosok yaptı, bir dooru içärdilär. Nesi var, bir büük, büük adamnar, 70-80 kiloluk. Zeşov Valera, Botsman Vani, hepsi по 85-90 kilogram çocuklar. Büük, крупный пацанlar. Bän yaklaşêrım Aleksandra Petrovna, deerim, yok, deyecäm, biz tipa ara dooru, ilk önce o навесной. Deer, Pötr Nikolaeviç, burada uşakları doyuracam da. Ama büük sport salonu pek lääzımdı. Yaptım bän bir afera. Gittim sanepidstanţiya Çadıra, deerim, burada uşakları yok nicä doyurmaa. Geldi eni İvan Georgiç, председатель санэпидстанции, руководитель. Burada, deer, yok nicä uşak doyurmaa. Aleksandra Petrovna verdi bana dobro, ara dooru almaa. Kaldırêrım bän poplarlan ara dooru. Tavanı kaldırdım. Çeketti sallanmaa. Biz bir gecedä aldık o ara dooru oradan. Tavannara getirdik salkım, 14-är metrlik salkım. Kaldırdık tavanı 5 santim yukarı. Da bizim sportzalımız oldu altılan dokuza. Biz o sportzalda işledik 78-dän taa 92-yä kadar. 92-dä çekettilär, açan bizdä geldi bir dalga. Ani bu şkolayı daadarsınız 92-yä, bitkiyä dä, biz sizä yapacez bir eni şkola. Bu yöndä durêr pametnik orada. Var, beki hesap aldınız. Tüvşinänin magazin durêr, ardında durêr nesilä. Koydular fundament, çekettilär koymaa, yapaceklar bizdä küüdä eni şkola. Трёхэтажный школа, iki baseyn, iki гимнастический зал. Bän dedim, ani inanmayın kimseyä, dedim. Bän bilerim, ani o şkola olmayacek, neçin taman soyuz daalêr. Kim yapacek o iki şkolayı? Burada bir erdä iki şkola. Da biz çekettim bän nesetmää, taa 86-ta, taa daatmadan şkolayı. Dmitriy Georgiç Goriko, председатель, dedim, bän bulursam material, стройматериал, yapêrız bir zal. Kultura примыкает. Bulmayacam bir erdä dä, bir katelis vermää dä, lääzım Gosnava gitmää. Bu zorluu da Pötr Nikolaeviç çözdü. Benim kavadarım Gayanskaya şahtada işlärdi prokuror. Kovdi Anatoliy, unutmayacam çocuu hiç. Bilä тренироваться olardı, görüştük Kişinövda. Hem Tolik, yardımın lääzım, звонить ederim. Naşey lääzım, deerim, kotelnä, sportzal stroit. Ne kadar? Deerim, 60 kub. Al maşina, sabaa gel. Ertesi günü alêrım bän. Kelli Radi vardı yaşardı, te Kelli Dimanın papası. Bineriz o maşina, Gazonca. Gideriz Gayanskiy şahta, adam 60 kub yazdı. Maşina ükletti srazu kotelnäsini. Biz getireriz, çekettik bizim stroykamız. 86-da çekettik stroykayı. 6 marta gittim getirmää kotelnäsini. 7-go bindim transporta, topladık Kolhidadan, hepsini dä taşıdık o taşları iki gündä. Çekettik stroykayı. Sora bizim председатель по объективным причинам aldılar küüdän. Oldu bir nesä günah küüdä. Aldılar, geçirdilär onu raykoma. Koydular başka председатель bizä временно. Biz altı yıl savaştık yapmaa bu zdaneyi. Benim babamın vardı знакомый adamları, yardım ettilär bizä vermää разрешение, потому что vermärdilär разрешение, потому что kapardık Dom kulturanın kapularını. Çaarış, baarış, çaarış, baarış, geldi bir polkovnik Zaharov, verdi добро da biz stroit ettik te buraları. Stroit ettik te bu sportzalcıı. O benim kanımda, bän dedim, bän sportu brakmayacam, bän добивать edecäm любойunu. Но uşakları brakmayacez. Biraz bizdä уже var, чемпионы Молдавии уже olduydu. Призёр Советского Союза olduydu. Tutunduk iştän, yaptık yavaşçık, yavaşçık. Bu iş altı yıl sürttü. 92-dä Pötr Nikolaeviç sportçularınnan birliktä bu sport salonuna geçtilär. Kolay diildi, ama sportlan zanaatlanmaa istemeleri pek büüktü. Bu üzerä dä hepsi zorlukları annayardılar. Ayattan yakardık kömürlän. Bizim kotelnä, bir küçücük kotelcik ayatta durardı. Отопление, trubacık buldum bän. İstämeerim sölemää başka türlü. Buldum bän trubacık. Neredän buldum? Şvedskiy stenkaları da getirdim. Onu da buldum. Allah yardım etti dä bulduk, koyduk hepini. Da uşaklar çekildi, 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 çekildi dä biz dä çekettik rezultat almaa. Küsmesin kimsey, kimi söleyecäm, kimi sölämeyecäm. Çok oldu. Respublikada da vardı çok çempionumuz. Чемпионат Советского Союза vardı, серебро, vardı bronza. Dülger İvan Georgiyeviç, Evropa серебро, мир серебро, Dilsiz Eduard İliç. Vardı çok prizörumuz. Şindi буквально свежий geldi, genä Evropadan beşinci место aldı, 15 kişidän, но засудить etti finalda, polufinalda. Olay hertürlü, sportta olay hertürlü. Но планка bizim şkolada pek üüsek. Geçti yılın, bitki söleyim normativi sizä, nasıl oldu bizdä. Beş çempion vardı geçti yıl bizim Moldovada по самбо. Bu yıl iki çempion Moldovada var sambo. Büünkü gündä Pötr Nikolaeviçin yardımcıları var. Var, yardım ederlär çocuklar, sponsorlar. Başlarlar annamaa, ani uşaklara lääzım koymaa para. Koymadan bişey olmêêr. Yardımcı var, genç çocuklar, ani uşaklar заниматься olêr. Angısına uşaklar заниматься olêr. Onnar gelerlär, yardımcı olêrlar. Diil her kerä, но по возможности gelerlär, yardım ederlär o çocuklar. Yalnız diilsiniz, yalnız kalmadınız. Bän o vakıdın beri işlärdi benimnän bilä trener İvan Georgiyeviç Dülger. Yani Tolya işledi. Bölä geldi dä çocuklar, işleri yoktu, gelärdi birär yıl işlärdi, gidärdi. Gamotov Fedya, Dülger Födor Födoroviç. O işledi biraz benimnän. Ну, зарплата устраивать etmeer, brakêr, çocuklar giderlär. Giderlär kazanacaa. Şindi Rusiyada. Fedya Rusiyada. Многократный чемпион Российской Федерации по борьбе самбо, дзюдо. Evropada medal alêr среди ветеранов, мирдä alêr. Sevinersiniz, ani bölä üürencileriniz, sportçularınız var. Sevinmää, nasıl sevinmeyecän? Nesi var ki sevinmää? Bän kendi uşaklarımı da sıvıttım. Birini 3 yaşında sportzala, birini 4 yaşında sportzala. O üzerä dä onnar kalkındılar biraz çıkaya. Oldu kaavi çocuklar. Benim çocuum Kolya çok, çok güreşti pek. Aldı второе место respublikada, sora gitti üürenmää Kazana. Orada oldu призёр Татарстана, sora geldi genä Kişinöva geldi, başardı burada da, evlendi dä. Şindi işleer büük firmada kommerţeskiy direktor, saalıklı. Pötr Nikolaeviçin aylesi kuruldu islää. Bu üzerä zanaatını ilerletmää havezi büüktü. Trenerlik zor bir iş, söleer o. Bizim uurda sportta herkez yapêr kendini. Tutunmarsın iştän, yapmarsın kendinci treneri. Pötr Nikolaeviç, bu kişilär için bizä annadınız. Topal Nikolay Nikolaeviç, 71-in duuması. Çok oldu чемпион Молдавии, призёр Молдавии oldu. Güreşti на первенстве Советского Союза. Активный, трудяга, работяга, дисциплинированный. Bobası dedi ölä: kaçırırsın bir trenirovka, evä gelmäz. Батюс чемпион Молдавии, o чемпион Молдавии Kostya, батюс. O şindi Odesada. Дельчич Эдуард, 81-го года рождения. Родился на улице Выше. Отец чемпион Молдавии по гандболу. Эдик начал заниматься спортом, çeketti заниматься спортом 5 yaşında bendä. 6 yaşında seftä güreşti. Aldı первое место на турнире Кишинёва, o турнире Кишинёва, скажу особо. 6 yaşında aldı первое место, bobası açan gördü, deer, bän sanêrım, o gider gandbola, оказывается, борьба gidärmiş. И с тех пор пошло-поехало, бессменно не проигрывал ничего никогда. На чемпионате Европы выступил в финале, на чемпионате мира в Кишинёве выступил тоже в финале. Да, единственный пока наш действующий был, потом уехал по стечению обстоятельств, потому что Молдова bizim взрослый вид спорта. Şindi Rossiyada zanaatlanêr mı Eduard sportlan? Şindi onnar futbol oynêêrlar şindi orada. A, futbol. Футбольный команда yapmışlar. Kazaklar футбольный команда toplanêr, oynêêrlar. Потому что взрослый вид спорта Rossiyada kabletmeerlär aşırı. O da var. Lääzım çok ödemää para. Pötr Nikolaeviç, bu çocukların arasında kızçaazlar da vardı. Vardı kızçaazlar. Te yanında bizim kızımız burada. Vlah Tatyana te neredä. Hem dä üüsek uurlara çıktı. Да, чемпионка Молдавии, güreşti на чемпионате Европы, güreşti. İstanbulda güreşti. Bu çocuk pek istärdi girmää kletka. Da bän onu, işte, страшенно kletka koyardım düüşmää. Бои без правил, Кёр Саша. За 25 секунд taradı чемпиона Молдавии Старыку удушающим приёмом. И o vakıt, оказывается, oldu Dodon orada da. Kuba varsa da orada денежный приз. Bir dä uşaa istämeerim küstürmää, bizdä 3000 kişidän zeedä тренироваться oldu bendä. Küstürmää hiç, afetsinnär, prost etsinnär. Unudarsam birini sölemää. Tatyana burada. Ama herbir portrettä, Pötr Nikolaeviç, kalabalık, o kadar kalabalık, ki ani hiç inanamêêrsın, ani onnar bir küüyün uşakları da hepsi dä gelerlär buraya güreşmää. Nasıl yapayım, açan Ne yaptınız, ne ettiniz dä bu kadar kalabalık herzaman şkoladaydı? Bizdä hergün kalabalık. Hergün kalabalık. Hem güreşer uşaklar islää. Yılda kaç kerä çıkêrsınız yarışmalara, Pötr Nikolaeviç, uşaklarlan? Согласно календаря. Nu, ölä kaç kerä var nicä olsun? Ölä var nicä olsun, her ay birär kerä. Основной соревнование, her ay kalendarda olêr birär kerä. Onnar Moldova içindä? Moldova içindä. Зарубежда gittik, te yanında seftä. Tolä, te iki patıncıklan. Шестой год, по-моему, там, bakın, bulacınız. O, 16-ncı, 2016-ncı. İki çempioncuk orada var mı? Var. Te yanında Pavlik, ya da Kuzun Kolä. A bu da дальше Vadim. Te şindi onnar üçü dä çempion Moldavii. Büünkü gündä Pötr Nikolaeviç yalnız trener diil. Onunnan birliktä işleer onun üürenicisi Anatoliy Sult. Bizim küüyümüz anılmış küüyümüz. Ona bakêrlar, kim onun bobası, te o trenerin, kim anası, bakêrlar. Da uşakları getirerlär, bilerlär, ani надёжно. Bän te aldım te bu genç çocuu açan trenirovka, bobasını bilerim, mamusunu bilerim, dädusunu bilerim, pradädusunu bilerim, bän onu bilerim. Onu, o bendä тренироваться oldu bizdä orada. Da açan поступать etti, açtık ona yol поступать etmää, üürendi. Benim uçitellerim üüretti onu orada. Bän onu сразу hiç düşünmedän aldım yanıma işlemää. Hiç düşünmedim çok, bän bilerim, ani o sesleyecek, işi yapacek, hem yapêr işi pek islää. Серебряный призёр чемпионата Молдавии по борьбе самбо. Çok turnirdä güreşti, taradı. Дзюдо, самбо. İş gider islää. Var. Arka var islää. Pedä dä arka islää var. İstärdiniz mi bölä olsun, Pötr Nikolaeviç, ani bileceniz, ani emin olacenız, ani sizin işiniz ilerleyecek, ani yanınızda bir genç, kuvetli bir çocuk olacek da ilerledecek bu sportu Kazayak küüyündä? İsteerim sizä sölemää, ani пока Allah kuvet verer, çocuk da göreyince, bän dä işlerim taa çalışêrız bilä. İnanêrım, ani ileri dooru gidecek bölä. Ortalık diişmesin, olmasın cenk, diişmesin ortalık. Te ne kendi sport yolu için annadêr kendisi Anatoliy Sult. Bän zanaatlanêrım sportlan altıncı klastan. 2005-tä başardım şkolayı. Hep brakmadım. Hep güreştim, hep üüretti hem Pötr Nikolaeviç bey, hem İvan Georgieviç. Trenerlik zanaatını seçti. Örnek kendi trenerindän aldı. Uzun Pötr Nikolaeviçtän. Ondan gördüm, istedim olmaa. Üürettilär çok. İvan Georgieviç dä üüretti, Pötr Nikolaeviç dä üüretti. Üürenmää gittiynän bilärdin mi, ani geeri kendi ana küüyünä gelecän hem dä kendi trenerinnän artık kolega olacek? Bilmädim. Diildi belli, вообще bişey diildi belli. Nu, ölä oldu, ani çektilär, sordum, yardım ettilär girmää, üürenmää, işlemää. Bän geldim praktika emin 2 yıl подряд. Sora уже предлагать ettilär, geldim buraya kendi ana küüyümä. Diilim. Kendi işim benim. Benim уже üürenicilerim gösterdilär, уже oldular çempion. Respublikada beş çempion bıldır vardı. Bu yıl iki oldu. Her yılın olêr iki, üç prizör olêr. Her yılın var bizdä. Hem bu yıl oldu, bıldırlar oldu участник Европы, мира, bu yıl da genä iki oldu участник Европы. Bu başarılı sportçuların sayısında Egor Koyucuklu, Vadim Danç, Evgeniy Kovalji. Pötr Nikolaeviç akıllı bir adam. O kaldırdı bizi küçüklüktän. Bän geldim zala birinci klasta. Şindi bän üürenerim 11-ci klasta. 10 yıl Pötr Nikolaeviç beni уже üüredi. Çok nasaat verdi bana. Çok turnirä bizi götürdü. Biz onunnan büük uurlara çıktık. Pötr Nikolaeviçin yardımınnan biz çıktık üüsek erlerä hem olduk çempion. Bän pek sevinerim, ani bendä var ölä trenerlär, angısına üürettilär beni çok priyom yapmaa. Genç sportçular başarılı olsunnar deyni ikisi dä trenerlär büük kuvet koyêrlar. Her türlü olêr. Nu, onnar büüklär, ona görä kendi işini başka türlü, biz başka türlü. Nu, üüreneriz, büüklerdän üüreneriz. Dooru diil, diil ölä, bölä dooru diil. Sesleeriz. Seslemedän olmayacek bişey. Trenirovkalar geçer bizdä pek islää. Çekederiz saat 4-tä, gireriz zala da saat 9-a trenirovkalar her gün. Her gün. Cumartesindä kimär kerä uyduramêêrız, için var çok соревнованиеya gitmää, açan cumartesindä gideriz. A kalan gün saat 4-tän taa 9-a trenirovkalar geçerlär. Uşaklar te görersiniz, bunda starşıy var, sredniy grupada dün 24-tü. Taa küçücüklär şindi çıktı buradan. Bir dä trenirovkalara gider Naura. Kaç yaştan kaç yaşadan geler? Bizdä var 7 yaşından taa 12-ci klasta bitireriz şindi. Bizdä var taa büüklär. Taa büüklär dä var. Bizdä 84-tän geler, var 94-tän geler. Var onnar da bizdä. Aslında 90-dan var geler çocuklar. Ona güreşeriz. Bu kadar taa. Ya, beşinci yıldan var çempion Moldaviyada bizdä var. Bizdä geçti yıl beş çempion, te şindi olacek награждение tezdä. Bu yıl iki çempion. Pötr Nikolaeviç, primarda işlediniz, ama trenerlik işini brakmadınız. Brakmadım. İşledim начальник управления, genä brakmadım. Primar işledim, genä brakmadım. Saat 5 oldu, bän buradaydım. Her gün. Yok nicä brakmaa. Var Pötr Nikolaeviçin bir büük düzgütmesi. Onun sportçuları Moldova, Evropa, dünnä çempionnarı oldular. Şindi isteer, ki Olimpiada oyunnarına da katılsınnar. 80-inci yılda açan oldu Moskvada Olimpiada, ölä koştuk sambo, олимпийский вид. No, şindi koştuk олимпийский семьяda sambo var. İsteeriz, ani bizdän dä düşsün ölä çocuk на Олимпийские игры по самбо, именно по самбо. Bizdä var kuvet, var o kadar kuvet işlemää, savaşêrız yapmaa ölä, ani düşsün Olimpiada. Te var iki paţancık te orada te. Kolä ilän Vanüşkacık. Te altında çıkar onu hepsi. Stefoglu Kolä, Vanüşkacık, Çolak. Ne şkoladan bilä. Pek güreşärdi. Şindi güreşerlär çocuklar. Bu prizör Moldavii, o da prizör Moldavii. Açan onnar güreşer islää, bizim açêrlar üreemizi. Büüdülär artık. Onnar şindi büüdü da. Onnar уже büüdülär çocuklar. Küçücüklär büüdülär. Baksanız, te o portrettä ne da küçük uşaklar. Bän severim te büük portreti. Te neredä o? Ya bak, o portrettä nelär var orada. Angı yıl çıkmış portrettä onnar? 10 yıl geeri. 15-inci yıl hem... 15-inci yıl, 10 yıl geeri uşaklar çıktı portrettä. Hepi oldu почти prizör orada. May hepsinin ellerindä diplomnar var, Pötr Nikolaeviç. Biz te bu küçücüklär, te şindi заниматься oldu zalda, te şindi trenirovka. Geçti yıl yaptık отдельно, bän buldum ona gramota, medal, hepsini buldum da sade onnar güreştirdik. Onnar gözlär te oldu. Bakışları diişti, uşak hepici oldu prizör. Yaptık ölä, ani uşaklar anayarlar. Pötr Nikolaeviç kendisini halizdän kısmetli bir insan sayêr. Pek kısmetliyiz. Var uşaklarımız, var unuklarımız. Te o samıy büük kısmet hepsindä. Dua ederim hepsinin olsun uşakları. Unukalar olsun, praunukalar olsun. Mir olsun bu dünnedä. O te ona deyni kısmet. Açan sora para var mı? Para plava. O çekiştirer insanı. Açan çok var, çekiştirer. Az var kanı. Onu pay ederiz. Oracaa, buracaa da eter. Pötr Nikolaeviç, trenerlik uurunda başarılıysınız, üüsek uurlara çıktınız. Primar oldunuz, genä başarılıydınız. Bakannık komitetindä işlediniz. Ama bunnar hepsi, bana kalsa, olmayaceydı, yanınızda olmasaydı bir islää insan. Eşiniz. O ne kadar sizin için önemli? O her kerä ölä. Olmarsa dayak, olmarsa evdä, nicä deerlär, kilit, islää kilit. Biz adamnar öläyiz. Bizä yok kana nesä, var nicä tapalım ora-bura. Yardımcı var. Uşaklar yardım etti çok. Büük çocuum yardım etti, küçük çocuum yardım etti. Kızım yardım etti çok. Çok dayandım onnara. Çok dayandım kavadarlarıma. Vardı kavadarım Uzun Petr Georgiç, papası deerdi ona. Pek çok vardı. Biz onu pek откровенно ederdik. Pek çok yardım etti. Karannıktan karannaa da var nicä demää. Sabaalän erken çıkardınız evdän, geç avşamnän gelärdiniz. Eşiniz nesoy sizi karşılardı evdä? Bän sabaalän çıkardım saat 7-dä evdän. Trenirovka, bendä sabaalän 8-dä çekedärdi trenirovkalar. Bitärdi 11-dä. Sora saat 3-tä çekedärdi, bitärdi 9-da. O da işä gidärdi. O da işledi sadiktä çok, 25 yıl işledi sadiktä. Pek siirek buluşardık da. Bölä dä mi oldu? Bu nasıl bu olmayacek o? O iştä, bän iştä. O iştäysä, bän evdä. Ölä dä olay. Kaç yıl artık birliktäysiniz eşinizlän? 50-dän zeedä biraz. 50-dän zeedä. Aylenin kısmetinin temeli neydä? Aylenin kısmeti temeli uşaklarda. Dayanmak uşaklar. Uşaklar olmaydı, kısmetli dä olmayaceydı. Bän söleyim, nicä var. Yaşamak ölä. Olmaydı uşaklar, olmayacek kısmetli. Kısmetli olmaa deyni taa bir sebep var. O da ana topraanda, ana küüyündä yaşamak. Bu eri, bu ana topraanızı ne kadar seversiniz? Pek severim. Çaardılar beni çok kerä Svetlaya işlemää, завкафедрой физвоспитания, gitmedim. Çaardılar beni Moskvaya, bendä призёр vardı Советского Союза, verdilär kvartira, gitmedim. Çaardılar Kişinöva, verdilär трёхкомнатный kvartira, genä gitmedim. Стало быть, ecelim burada, benim topraam çeker beni. Var bendä bir hobbi, tavşancık bakêrım evdä. Gözäl tavşancıklar. Beyazcık var, sarıcık var, karıcık. Türlü-türlü. Bän beenerim onnarı. Kuvan baktım çok vakıt. Bölä. Yaşamak geçti. Bu soy Uzun Pötr Nikolaeviçin eceli. Zanaatını bütün ürektän sever. Bunca kuşaa, genç oolana hem kıza sport uuruna yolu açtı. Onnar başarılı olsunnar deyni kuvet koydu. Hem koyêr da. Hem var neeti taa çok yıl ileriyä dooru işlemää bu uurda. Bundan kaarä Pötr Nikolaeviç insannık paalılıklarını sayêr hem koruyêr, açıklayarak, ani onnar bu yaşamanın temeli.